Mae yna Don. Wyn a gwyrdd arall ar ei ffordd. Tuag at gwrs Cosby'r Bala. Bale ymlaen un o'n gyrchol. Yn canfod Bradley, Sean Bradley, rwydo. Pedwar munud yn unig ar y cloc. A mae'r tîm cartra wedi mynd ar y blaen. A gefo'r gol yna. Sean Bradley bellach ydi prif sgoriwr y Seintiau Newydd yn y gyngrair tymor yma. I bedwaredd gol o ers dechrau tymor yn uwch gyngrair Cymru. A fe nath o'n dda'r bel dreiddiol ymlaen. Un cyffyrddiad i reoli gan Sean Bradley cyn ddolithro'r bel heibio i Joel Torrance. Mae'n un i ddim i'r Seintiau Newydd. Clark a Daniels. Gwyddel yn ystyried mynd un ffordd gyda'n troi'r ffordd arall. Canavan. Pas chydig yn llac. Ond Leo Smith yn llithro i mewn i adfer y meddiant. Yn mynd i hi yn troma. A dod honna ddim yn rhy bell. Yn bel yn adlamu. Heibio i Bostyn, Joel Torrance. O'r i bim llath yr ugian. Bottenham. A Sean Bradley. Downs. Yn i warchod o. Downs yn clirio. A mi gath ei ddal gan Sean Bradley wrth wneud hynny. Yn chwarae'n parhau. Norton. Yn dyfal parhau. Norton i mewn i cwrt Cosby. A Christian Norton. Yn dod ar ymwelwyr yn gyfartal. Y cyfle gwirioneddol cyntaf mae'r Bala wedi gael heno. A cyn chwaraewr o dan un yr hugian Cymru yn sgorio i gol gyntaf i'r Bala. Ac mae'n un yr un yn ei y parc. Deg munud wedi mynd yn yr ail hanner. Seintia yn dod yn ei blaen eto. Daniels! Mae gafodd Joel Torrance i law at honna. Yn golwr wedi cael ei ddal yn hir ne braidd. Mae'n dod i ddim yr ergyd lanna gan Josh Daniels. Deng munud i fynd. Sean Bradley i gymryd y gic. A i dyma'r foment. Bradley yn curo'r wal! Ddim yn curo Torrance. Dan Williams efo'r croesiad ag at Otto, mae'n ôl at Bradley! A'i ergyd yn cael ei rhwystro troma. O Joel Torrance i lawr yn sydyn i'w chwith i wneud yr arbediad. Y Seintiau Newydd. Cael digon o feddiant, ond yn methu datgloi am ddiffyn y Bala. Deg dyn sy'n gan y Bala ar hyn o bryd. Am o Christian Norton i sgorio'r nhw i lawr. Yn hanner y Seintiau Newydd, mae chwarae parhau Chislevich. Yn canfod Canavan, Canavan efo'r croesiad! A Dan Williams yr eilydd yn canfod cornel ucha rwyd ac yn torri calonna'r Bala. Mae'r Seintiau'n dathlu wrth i Christian Norton dderbyn triniaeth. Oedd yr ymwelwyr ddyn yn bryn wrth i'r tîm cartra ymosod. Ond nath Mr Livesey y dyfarnwr ddim stopio'r chwarae. A fe nath y Seintiau Newydd yn fawr o hynny. Canavan yn troi. Bradley o'i flaen o. Downs yn dwy'n y bel o ddiar Sean Bradley. Ar draws at Edwards, Aaron Edwards. I mewn i cwrs Cosby! A mae'r Bala wedi union i'r sgôr! Dos na ddim Llyman! Ac yn ddofn i mewn i'r amser yma'n y fiada! Mae'r ymwelwyr wedi ffindio ffordd! Chydig iawn o gyfleoedd fan nhw wedi gael mewn gwirionedd! Pan ddath y cyfle holl bwysig, fe nath Alex Downs yn fawr ohono fo. Canavan yn troi. Tîm cartra'n trio lansio un ymysodiad ola. Da ni wedi chwarae bron i 7 munud dros y 90.
a mae Mehaseb di dwy'n y bêl, dos bosib! Mae'r eifftiwr wedi sicrhau y triffwynt i'r bala! Hussein Mehaseb! Anhygoel! Wel, chydig fi'n idan ôl! Oedd hi'n ymddangos bod calonna'r bala wedi cael ei torri, ond rŵan, efo 7 munud a mwy wedi chwarae dros y 90, yr ymwelwyr sy'n ar y blaen. A dos bosib rŵan am y tro cynta mewn 20 gêm yn erbyn y Seintiau Newydd, bod y bala'n mynd i ennill. Hussein Mehaseb ydy'r arwr.